Tekojoja apoharã Táva Araceñogua Ciudad del Este ojahéi ñane avañe'ẽ rehe ha nderoviaséi. Péina oiko pe tekojoja jeheka oñembohyvykói hag̃ua, ajépa oñemyesakã hag̃ua, ha peteĩ tekojoja apoharã. Ojapo chupe peteĩ tembijure peteĩ karai, hese oikóina ndajehyvykói. Ha era karai, che aipota guaraníme he'ívo, che nañe'ẽkuaái la pytagua ñe'ẽme. Ha Pe hekátarõ che rembiapo vaikue térã pepoítarõ chehegui che guaraníme aipota. Ha iporã ojevre la guaraníme ñane ñe'ẽte. Ha la tekojoja apoharã ajépa upe karai Milciades Ovelar neĩ he'i. Ha omboguata hese avañe'ẽme. Ha ohechapávo ha oikuaávo mba'épa ajépa la hembiapo, onohẽ upe pytagua ñe'ẽme hérava sentencia ha guaraníme. Upéicha ojerurékuri la karia'y ojehyvykóiva. Ha upéva upe sentencia, upéva upe kuatia avañe'ẽme Milciades Ovelar hendapete ombohasa ambue tekojoja apoharã, juez, omoneĩva'erã ha ojapokava'erã upe Milciades Ovelar he'iva'ekue ajépa. Carlos Víctor Bordón pe juez de ejecución. Ha ko tapicha kóa. Péva la ha'e oje'ípy ñande ndejeikuaái itavýpa, oñembotavýpa térã hovatavy. Ombotove oĩhague rehe avañe'ẽme. Ha'e piko ndoikuaái la guarani ñane ñe'ẽteha. Kuatia rupive. He'i katu ningo mokõive ñe'ẽme ojejapo va'erãha kuatiakuéra. Jaikuaamína kóva ko ore rohayhu añetete. Peteĩ karaíko he'ise peteĩ jeýnte ha'éngo guaranípe iñe'ẽ haguére la nde paraguayovéta. Ikatu ág̃a katu ndejuruvu va'erã la ñane avañe'ẽ rehe. Péva ha'ete ahí la he'íva che no chéko aikũmby la guarani rañe'ẽkuaáinte. Ndaha'éi eñe'ẽ haguére guarani la nde paraguayovéta, he'i peteĩ che rapicha. Ha la ha'e oñandúva? Ha che nañandúi upéicha. Che ha'e tapicha paraguayo, ko'ág̃a yma ymave ikatu oĩta ne ñe'ẽ jokopa. Jaikuaamína mba'épa he'i karai omotenondévo upe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, David Galeano Olivera. David, mba'épa ere kóa ko mba'e. No, ndahérai. Mba'épa eremi chupe ko karia'y tekojoja apo'arã Carlos Bordón ojapo va'ekue amoite Ciudad del Este-pe? Mba'éichapa mbo'ehára Carlos Rubén Ojeda ha mayma tapichápe ehecháva jepi marandu ko'ã mboyve. Eikuaaháicha kuehe peteĩ marandu ivaíva ojaho'i ñane ñe'ẽ guaraníme, peteĩ tekojojahára he'íva ijehe hérava Carlos Víctor Bordón oĩva táva Ciudad del Este-pe, ombotove pe ñane ñe'ẽ guarani puru. Ha pévape mba'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní rérape romombe'u opavavévape ikatu hag̃uáicha ñaimehaguéicha avei ja'e ko tapicha kóvape ojavyhague pe mba'épe. Pe ojapóva guarani rehe naiporãi, pe ojapóva guarani rehe ndajajapóiva'erã. Guaraníko ñane ñe'ẽ, pe guarani ñane retã ñe'ẽ, pe guaraníme ngoi ñande reko, ha pévape mba'e vai ñambyasy ojehu hague. Carlos Víctor Bordón ombotovékuri pe hapicha tekojojahára Milciades Ovelar rembiapokue. Karai Milciades Ovelar-ngo ohaipaitékuri guarani ñe'ẽme pe ojehuva'ekue ha'e oĩháme. ha ombohasávo péva karai Carlos Víctor Bordón ha'éva tekojojahára oĩva yvatemive, kóva ombotove oĩ hague rehe guaraníme. Ñambyasyeténgo, ivaieténgo pe mba'e ojehúva. Hetaitémango ñañorairõ guarani oñakãrapu'ã hag̃ua, guarani imbareteve hag̃ua, guarani itenondeve hag̃ua ha jajuhu ãichagua tapicha okuarukarẽva, ojapóva mba'e hendape'ỹ, mba'e noĩporãiva, mba'e ñanemotĩva. Ha rojerure ñane retã ruvichakuérape, umi tekojojahára ruvichápe, ojesarekomi hag̃ua ko mba'e kóva rehe ha tojeity pe karai ári ha te'i chupe, tomomandu'a chupe, toikuaaka chupe oikoha Paraguái retãme ha ápe oñeñe'ẽha avei guaraníme ha guarani ko'ág̃a ha'eha ñane retã ñe'ẽteete léi guasu he'iháicha ha avei ñe'ẽnguéra léipe he'i ha rohecharamo romomba'eguasu Milciades Ovelar-pe tekojojahára añetete ohaihaguére guaraníme hemiandu ha Carlos Víctor Bordón-pe katu rombotove, ndorohechaporãi hembiapo, noĩporãi pe ojapóva ñanemotĩ paraguayoháicha. Upeichaite, ñanemotĩ paraguayoháicha.